Her wext şima weş û selamet ib, gel şar ma, bira wext, yona şon, ame mabên mêmon kîyon şima înşallah. Êr ma honc waşt Zazakî ser qal bik, dêron vaj, şîron biwonir, behs bik û zon xwu tim bimuej ra. Ma çond israr ib sêr zon xwu, ma çond zon xwu qal bikir, ma çond înat, înat û bi rîyê raşt ra înat bikir, rê xwu, ehend ma asên, ehend ma ver şên, ehend ma bên hol. Êr mêmon bernameyê ma xuerto ercîyaye. Ez çinê ra vona xuerto ercîyaye? Heqeten ina emir id zon xwu ser binus, vajir û emir xwu bid inî gurê yo çîyo zaf ma vaj, nîşon, yo çîyo nîşon. Şima rind zon kultur şar ma, xeylek înson ma wextonê yên serron, Süleyman Ertuğrul Xoce, şaîr ma, dêrwon ma, nîyon zî kî, serron Abdullah Narî Xoce xwu teqawut vînên. Hin von vê vê ti bo ma ra, tuernê tu bo ma ra, wext ma ra vîyert, ma ra vîyert şi. Heta ni dereq de eşkena vajir dewê ma vêrcê vor zaf varên, ma şîn, ma zimiston şîn seyd. Ma şîn zirac pê dest de tepiştên. Nîyoz luy, nîyoz arweş tepiştên. Ma şîn seyd kerdên. Zaf amê vati komok zojên, peyî zojên. O ruej paşmi vêv ardên kîyê. Yanî şon cum'î, bîn zojeyê. Roja xêr id. Hela yo di roj ked vinêtin, çond roj cuwa pê to seydwanon bişîn sey zoma newi. Yarî kerên vatin, vatin lîya ziraj amê, war amê, amê vatin, şima şuêrê gencê vatin, ez zî zojîya mi ra vîyert. Aw qidê yo, kultur ma yo çî weterîn iz ez, iniz yo raştîya psîkolojîk on sêr zon. Süleyman Ertuğrul Xoca û Abdullah Narî Xocayî zî inî serron xwu id bî weyr tuernon û ina saet id, wazên yo çekû dêr, yo çekû şîr, şar xwu ri vacêr. Nimûney, nîşonê kî însonê sê emir yin id, yiz beşkî hema bicuyî, umûd yin bi, û ina dinya hetonê rojek bimoniz, weş û war beşkî yo xizmeto pak û delal zon xwu ri, şar xwu ri bikir. Ertuğrul Xoca, ez dekota program, yanî mi sonim verneyîn kerd von, ez kota de, ti xêr amê, selamet amê, çimo ser amê, sekên rind înşallah. Xêr mîyon de, Allah, teşekkür kena, Allah razî. Değerli birê mi, tu ra çî vaj, ay inkê hê ma gueşdarî kên, yine pîyorûnî silomê xwu erşawena, ay mi qij, Allah nuna yin çimino, ay mi pîlêr, Allah nuna yin desta. In bernameyê tu înşallah, ma imşo, program hol virazên. Hetuna ma dest ra bîya tabî. Şima zon ez emeklî ya. Ez ha, umeya şeş poncin, şeş çarin ma hey qêrnên, ma ume şeş poncin. Hetuna ma dest ra bîyar, ma vun ma in zon ma ser ma binê geçî binus. Hiç olmazsa wextik ma mi, bad ma wa ço nîvaj, o ay, ver ma, yin nî Zazakî qal kerd, nî to yo eser nuşt, nî yo beste, nî yo şîîr nuşt. Hiç olmazsa mi va ma ez binê cê çî bixewt. Hiç olmazsa ay hê ma dima yên, ma in bername xwu, in şîîrûn xwu, in derûn xwu ma yin ir hediye bi. Hiç olmazsa bad ma wa yin dewam bi. Ma ina bayraq ma yin, ma non yin desta, uca ra wa yin dewam bi. Ti zaf bicî, zaf bicî. Mi dekotiş programê mi va, mi sêr tu nidê, ti sêr xwu dey. Heqeten, Allah emir derg bi tu înşallah. Süleyman Xoca ke, Ziwêrin sesî ya ma sêr ken, von şon weş. Îsmaîl Apahan, ez zona ki Îsmaîl bira ma z ês dergî diz şîrê yi bî. Îsmaîl bira, înşallah yore. Nusen. Ez îtî ra yî rê silomûn erşawena. Weş şîrûn nusen. Wî yo xewata hol ken. Ez yî rê teşekur ken. Yo ambazo delal û giran, heqeten yo di rey mi nîyet kerd ez to rî ya Messenger ser telefon ma yo bînon çin to rê qal bikir, qise bikir. Înşallah qismet ben. Îsmaîl Apahan, rind bizon, macîr cîron heqet 24 saet re rey tom xeyftîyen, raz nikuen. Zaf ambazon e wazena to rî yin qal bikir, mecal nivînena. Rey rey ez wazena hunermend ma, şaîr ma, nuştixon ma mi bigêr. Ama Silêman Xoca, ez yo çî vajir, ez raşt vona. Bo ambazê vîjên program, pîyer iz hey mi guştarê kên se, cuwa pê guştarê kên, wa vajir, macîr cîron xelef vo, xelef. Yanî ti dî çi vaj zur, çîyo rind nû, xelef, xelef von. Ini duerê ma peyîn Gaxon TV ra yo germayîya zaf rind mon rewşenbîron, yanî aydino ma d est, zonzonê ma, îlimzonê ma xwu mi telefon kên, wazên tor programê Gaxon TV dir vatê xwu vacir. Ama tey embaz ma zî êst xwu giron gên, heqeten gerek çew giron megne, xizmet şar ma. Wulay ma pê semê pero pula nikên, yo binê şima zî dest bêrzîn ci. Komok vatê şima est, şîrê şima esta, dêrê şima esta, kerem kên, bêrên, rê rê şima telefon çir bikên, rê rê şima yo merheba bikên, ma pîya yo rengo, renga rind, renga denge. Sobna, xocê me, mi ti da vindarnayîş qisûr cimon, ez ê bon, Îsmaîl Apahan mi va, Ehmed Korkmaz o ma sêr ken, von şoyê şima weş ib, şev baş, silav û rêz, herhalde kurmonc, çimon mi ser. Nurettin Çilgiş hew ma sêr ken. Cumalî Kahraman hew ma sêr ken. Von şond şima weş ib, şond şima pîrûn weş, şima zî xêr amê. Hesen Durmuş hew ma sêr ken. Hesen Durmuş, von şond şima weş. Hoş geldin. O Ozan, Hesen Zazakî nizun, hevalê kol ho Antep runişto, ma ra hes ken, tim gueşdarîyê ma ken, Tirkî zun, esil xwu Sûrîyeyij. Zaf hol yo merdim. Kom embaz ra ti von, kom yin ra o qide? Hasan Durmuş. Hasan Durmuş? Belê, belê. Maşallah, demek ilçe, maşallah, maşallah, qewiz wa Zaza nîye, wa Hesen, ti mi fom kên se, honc Ereb vindir, ama duest ib. Çimon ser. Ozan Îbrahîm Xêlon ama sêr ken, selam, hurmet, Ozan Îbrahîm. Ma ona vaj, xocê mi, ti ma ra se von, yanî ti şîr von, dêr von, hetonê Narîn Xoca ame ma yo binê ver be. Ma va, ma yo çî, çito marş Zazûn ma nuşt, ma pa ayî başlika vuna. Ti vun sen. Kerem, çimon ser, çimon ser, hay hay, ser çimon. Çünkü ena marş id yo birlik, beraberlik, mi o ki tede esta, hiç olmasa wa birliğe ma wa binê quwetlî. Ez zaf, me zaf ecibneya, zaf weş yo marş, heqeten, saet weş. Eyvallah. Gelê Zazûn bêrîn pêser, gunê zûn homîl ma ser, umik zûn Zazakî qal bik, ceyn sarê çimûn ma ser. Gelê Zazûn bêrîn pêser, gunê zûn homîl ma ser, umik zûn Zazakî qal bik, ceyn sarê çimûn ser. Termik, Çüngüş, Çınar, Rihanî, Solhan, Sörek, Kulp, Erhanî, Vay Zazê çinî, alem bizûn ma hê yenî. Gerger, Mutkî, Dara Yenî, Zazakî ser xewat kenî. Kumik ma ra in zûn pers bik, ma vûn in zûn zûn Aryanî. Tim Zazakî qal bikerîn, adir Zazûn hol wekerîn. In zûn esîl, in zûn şîrîn, çirê xwu vîra mekerîn. Tim Zazakî qal bikerîn, adir Zazûn hol wekerîn. In zûn esîl, in zûn şîrîn, çirê xwu vîra mekerîn. Diyarbek, Xinis, Hazrohanî, Maden, Mazgirt, Çat, Erxanî, wa çonî vaj Zazê çînî, elem bizûn ma hê yenî. Tatwan, Tekman, Dara Yenî, Zazakî ser xewat kenî. Kumik ma ra in zûn pers bik, ma vûn in zûn zûn Aryanî. In zûn şîrin, in zûn delal, wa çonî vaj xirab yo qal. Ena dehwê ma pîyorûn a, ti yardim bik ya Zülcelal. In zûn şîrin, in zûn delal, wa çonî vaj xirab yo qal. Ena dehwê ma pîyorûn a, ti yardim bik ya Zülcelal. Dêrsim, Pertek, Hozat, Hanî, Licê, Zara, Qulp, Erxanî, wa çonî vaj Zazê çînî, elem bizûn ma hê yenî. Pîran, Varto, Dara Yenî, Zazakî ser xewat kenî. Kumik ma ra in zûn pers bik, ma vûn in zûn zûn Aryanî. Zazê, Kurmunc, Türk, Suryanî, zûn ma nîweş ma kên gunî. Qomperestî ma hes nîkên, ma vûn ma birê yobînî. Zazê, Kurmunc, Türk, Suryanî, zûn ma nîweş ma kên gunî. Qomperestî ma hes nîkên, ma vûn ma birê yobînî. Çolîg, Dêrik, Sason, Hanî, Egîl, Gole, Çat, Erxanî, wa çonî vaj Zazê çînî, elem bizûn ma hê yenî. Xarpêt, Kixi, Dara Yenî, Zazakî ser xewat kenî. Kumik ma ra in zûn pers bik, ma vûn in zûn zûn Aryanî. Ma vûn in zûn zûn Aryanî. Ma vûn in zûn zûn Aryanî. Ti zaf bicî, zaf weş û ware, ti zaf û zaf bicî, ona şîron, ona helbeston, ona deyron û kilamon û ma vaj marşon, hema zaf binus qelemê tu înşallah. Ina dêrê xwu, cenab ti çi wext nuştin, ema na qey newî ya, sinî yo hîsiyat ame tu ser, yanî çi bi sebeb kî ti waşt ona qey yo mesaj bidir inê mileton pîrun, ti yo şîrê, ti dî marş, marş, yo taybetmendîyê marşon esta sêr yo irqa, yanî sêr yo mileta yên vatiş. Sê marş nîyo marşê askerî est, nîyo zî marş, ma vaj netewî est, yanî ê şarîn. Yo reng ra xwu gên. Yanî felsefeyê marşon yo reng ra yen. Nîyo semêdî pîyerdeyîşê lej a, nîyo semê ti dî von miletbûnê ya. Ema inê marşê tu maşallah pîrû milet est, azadî sê yobînê esta. Zaf mesaj rind tede est. Yanî inê çi yo hîsata mi tu ona qide çi lazim bi? Înke, Macir bira, şima zûn beka, belê hemen hemen nizdê belê 40 hew mi beste viraşt Zazakî ser. Tirkî zî mi nuşta. Ez ûnîya tira her zûn id, yanî her irq id, her qomperestî id yo marş esta. Marş aslında qehremontî ser, egîtî ser, yanî virazîyena. Ama ma çi welat, ma çi çinî, yanî welat, yanî Zazakistan çinî ya ki ma vaj, ma herb ser ma tê çi binus, ma herb diyo, ma nizuna, ma çito, ma kot savaş. Çi otê newin çinî, ayra en şekilde umum mi vîr mi va hiç olmazsa ma Zazun biyar pêser, ma aynon ser ma çi bin. Yo bes var. Ina, bütün ay, qeze. Ya qeze Zazê est, aslında bunda olmayan mi nuşt. Ama kêm, ama mi kêm nuşt. Est, mi va ez ecizî virazena, o beşdarî niken, mi va çar qisê bes. Ti weş war, Narîn Xoca, ti xêr amê, Narîn Xoca, dumarê ti tuê cihaz bîn est, yo binê xuşî sîstem tira vijê. Abdullah Xoca, Narî Xoca, nizona, ini derima peyîn zaf cemdîyen, qey cemdîyen ez nizona. Mi vînen cemdîyen. Mi vînen ay ra cemdîyen. Wele erê Îsmaîl Baytemur iz dîyo cemdîya. Ma mêmon yê, wi cemdîyen, ma helîyen. Abdullah Hoca zaf weş yî. Gerçekten xizmetî zaf. Yanî gereka milletê ma değer yî bizon. Înşallah yo rojîna milletê ma qedr û qîmet yin zona, değer yin zona, înşallah pey zeno ma yê. Înşallah. Xoca ti zon, Ertuğrul Xoca, değer, erc vîneyîş, yonz dîyeyîş, yonz guretiş, pê kar û xebatê şexsa bina, mon ma vaj şêlîg normal id. Ama mon şêlîgo ti dî ma vaj kî welat xo ra hes bik, erd xo ra, zon xo ra hes bik. Semê şar xo ya, ew erc xo miletê xo ra gen. Belê. Ona yo raştî esta. Înşallah miletê ma çond verşî bî hêşyar, xo sirasna, ercon xo sirasnên, yanî ercîyonê xo zî sirasnên, yin iz paşt don ci, paştê yin iz gên înşallah. Înşallah, înşallah, înşallah. Gereka paşt bici, gereka paşt. Abdullah Hoca, wi binê kot ra balişne yî herhalde binê nizma, wi kot. Ti eşkên ma rê yo dêr vaj ki balişne yî binê wa berzi, hetanî wa mi. Eyvallah. Durmazê Cebaxçur hol yo dariston, hol yo dariston. Bîndarun zaf wenik, sankî zimiston. Durmazê Cebaxçur hol yo dariston, hol yo dariston. Bîndarun zaf wenik, sankî zimiston. Her ca gul û rîhun, her ca zê cennet, her ca zê cennet. Bacar ma zaf şîrîn, munen gulîston. Her ca gul û rîhun, her ca zê cennet, her ca zê cennet. Bacar ma zaf şîrîn, munen gulîston. Ey welato ti çi şîrîn yo welat, şîrîn yo welat. Qirbûn bena yo çeng herrê tu welat. Ey welato ti çi şîrîn yo welat, şîrîn yo welat. Qirbûn bena yo çeng herrê tu welat. Daristûn du xezal paskufî gêrên, paskufî gêrên. Bülbül mijnik ser gilûn di weş qêrên. Daristûn du xezal paskufî gêrên, paskufî gêrên. Bülbül qijnik ser gilûn di weş qêrên. Semêd in heywûnûn îtya di sêd mekên, îtya di sêd mekên. Gelê zazûn ina rindî bipawên. Semêd in heywûnûn îtya di sêd mekên, îtya di sêd mekên. Gelê zazûn ina rindî bipawên. Ey welato ti çi şîrîn yo welat, şîrîn yo welat. Qirbûn bena yo çeng herrê tu welat. Ey welato ti çi şîrîn yo welat, şîrîn yo welat. Qirbûn bena yo çeng herrê tu welat. Heyron Allay tu, heyron Allay tu, heyron Allay vêng tu, yo çeng, yo çeng erd ey welat, yo ruej bina sêr ni çimo ma ser, ma çimo xo pîyercinên, xatir xo, şar xo ra wazên, ama o xatirok ma vêrco biwaz, wezîfê ma est, ma biyar ca, şar ma, çengê herrê ma, vajê ki yo ruej vêng ma yo ca, namê ma yo ca ra vîyer, vajê ki Allah rehmê xo pê bikir, înşallah yo duay bikir. Înşallah. Abdullah Xoca, ti xeyr amê. Xeyr mîyan de. Binê înternetê mi çî bî, yo problem virazî, ez kota erê, qusur mewnîye ci. Hocam ti xêr ome. Xêr mîn bi çimû ser. Çimû ser, xoca, ti dî yo qal esta von. Von aqil lazon nîm roja pê xeftîyen, era laziz hin bî kîraz, bî kîraz, xala Tirk. Eke ma ti va ya înternetê ti vist erê, ma gerek erê mekuir, tabî kî cîyaz aqil. Cenab tu bi ardim, ma ine kamera newe ardim. To rê nî gueşyeron xo, gueşyeron. Namê inî Zazakî gueşyer. Gueşyer. Ti dî, ey çîyo cinîkê xo gueşa ma von gueşpellik nê? Gueşare. Gueşare. Ey gueşare, iniz gueşyer. Iniz gueşyer ya. Iniz gueşyer ma. Ama kamera dûr, hela bîn ti kotib erê ma binê prova kerd tor Silêman Xoce ya. Kamera çî ona xilnên, lêl muetê ra. Ti dî von miyecli, sê miyeclo muetê ra. Tirkî karıncalı. Sê miyeclo muetê ra. Badê bername, bad bername ma hîna çî kên cerebnên. Înşallah. Ağam Aslan Parçası amo xêr ser. La Ağam Aslan Parçası zaf weş yo sanatkarêko ma rojêk çê nasîb nibi misafir niye be, eniyozun bername tu bi misafir be, çê bername xu mi misafir nikerdo. Ma tira îstîfade nikerdo. Enqede sê xezîne, sê xezîneyê bîn hê bîn erdî, ma gereka vej tiver înson bişinas, şar ma bişinas, her çer, het Çermîg ya zaf heyronî êst, zaf şinasnên, îtya de zî êst, feqet bes nîyo, gereka, yanî parçe aslon yo, axê ma o, parçe aslon yo, sanatkar zazon o, yo hunermendêko zaf vîjnayo, erjîyayo. Selam kilom yîriz, heqeten şeş serr o ben meymon mi. Gaxon TV diz bi meymon, sewna bi meymon. Ma rona bîn sirasnên, wi zaf bicî, zaf zaf bicî înşallah. Selamet. Ma yê selamin şawî. Înşallah Ağam Aslan Parçası ra vona Xoce Narînir meymonim, wiz ben zaf hes keniz yanî. Çünkü zon xo ra hes ken. Xoca, eg müsaade şima est, vercok ma çî bikir, çond ambaz ma silom û kilom xo şawên ez vacir, ti dî çon ekron, narê ti dî zaf rey rey xitmîyen, ew semeda six six biyar, yanî vonse, têdim, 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 têdim çi biyar sêr ekron, ekron xitmîyen, ew semed qisû cimonên, ez namê şima biwonir. Embazêk ma cuwa ver vatib, ma vay eyna pê kom embaz amo, merdimo embaz, ew ma sêr kend, von şon şima weş ib. Yina pê Burhan Üçdağ amo, von şon şima weş ib. Dertli Madin amo, von şon şima weş ib. Hecî Özçelik, Sarcon ro ma sêr ke, von şon şima weş ib. Burhan Üçdağ mi vatib, Yüksel Batı Bey, von şon şima weş ib. Mücahit Çakmak, von şon şima weş ib. Saadettin Ateş, hema sêr ke, von şon şima weş ib. Sam Çeqebay, hunermend ma û reqçî ma, ho Hollanda ra ma sêr ken, von şon şima weş ib. Ekrem Artuk Hoca o ma sêr ken, von şon şima weş ib. Murat Ekiner, herhalde, ew ma sêr ken, şon şima weş ib. Musa Say ew ma sêr ken, şon şima weş ib. Mahmud Çiqarey, von şon şima weş ib. Maşallah, maşallah. İsmail Baytemur, dertlî yo, conveşe yo, zerveşe yo zon dadî xwu, şaîr ma wiz, von şon şima weş ib. İbrahim Ercan, von şon şima weş ib. Hakan Arifoğlu von şima, şima weş ib. Embazêk mi wêndib, ez ser ra şina. Nevzat Kılıç, Bağımsız Zazalar Birliği Beraberlik Grup, serkal, yanî serdar ije yo. Von şon şima weş ib. Hesen Taşkesen ho Çolîg ra Sarconic. Elo na tu dest a o, von şon şima weş ib. Ke Kirvon mi ra. Eke ehend, ez vacêr, ti êr şî Çolîg, xoca, Narîn xoca, Çolîg çi bi, çi çinî, hewa sinî? Wela mi va ez şê gundê Çolîg çi ez çinî, ma îtya ra vejê ma şê Talwarî yo tazeyê bî. Ma şî uca tazeyê, ma peyser agêrê ome Çolîg bi tarî, o zor ma rase kîye, binê vercî ma rase kîye ma kot erê. Ma ço nêdî, ma şî yo tazeyê ome. Ti xêr selamet şî û amê agêrê ti. Ti key Xarpêt roniştê nî? Nê, ez a Darê Nî. Tey Darê Yînî, Darê Yînî Çolîg ra, merkez ra çond dûr a ma vaj, mîyon Çolîg ra? 18, 20 kîlometre nizdî ya. Maşallah, Allah duayê şima qebul bikir. İlyas Özçelik iz amo, Sarcon ro ma ser, tu weş İlyas bira. Xoca, ti eşkên ma rê yo şîîr biwonir ez vona, eger hezirê tu esta, ti ma sinî yo şîîr wonê. Komê bonê. Uca Ekrem o, uca ez yîr bonî, Kekê Suleymanî bonî, Yusuf Sarî enîgey uca ez yîr bonî, Ağam Aslan Parçası yo, uca zaya komê bonî, ti vaj ez Pîyorin ri başa. He? Pîyorin başa waş ya. Pîyorê Zazur, ez pîyorê Zazur bûn. Za. Şîîr za de ben, no çal. Ez vîn şima rê bûn. O ti en bînate de bûn. Ay mesaj, hevalo ma uca hê mesajû nusên. Yin ra ma bûn şima xêr ome, sarî çimû ser ome. Pê cemat eka ez tu têna ma rûnişt yo cemat id yo tomî nivirazî. Îna haval zafî bî. Bînatê xwu de heskerdiş bin zaf i, sînayîş bin zaf i. O qede haval ma zî îtya de yenî, bernamo ma gueştarî kenî, ma têna niverdên, ma cîr zaf zaf teşekur kên. Îna her kes ena, en zûn ma, derheq zûn ma her kes yo gueşe yê tepşen, yo gueşe çarşaf tepşen pê ma. Di zûn ma sok, ma Sîwonij ê, ma tîyo ra zaf hes kên Sîwonij. O wext bîyo, sok çî kên, tîyo kuenî, her kes yo pêr çarşaf tepşen, yo şin lewe kuen, o pî ome war, pîyor hata duarmelê yê ruşên o pîya wên. Ma ez en zûn xwu, ma her kes yo gueşe tepşên. O şaîr ma, malay ma, zûnayê ma, enê hê unîversîte de, enê hê kîyot xebitên, enê hê sorne xebitên, enê en zûn ma on werte ke wa pîyorê Zazo en zûn xwu ra hol îstîfade bikir. Kird, Zazê, Dimlî vûn ma ra. Ma zûn xwu musê dadî ra. Kal bik meşermay zûn xwu ra, en vate, vate pîlon o. 5-10 milyon Zazê est dinya d. Zaf zûnayê vecê mîn ma d. Zazê heq id, heq id tim kên înad, cado heq, cadê bolun o. Zazakî qal kê padîşû, ma zûn en zûn çend iz weş û, pîrîk kalîk xwu dima şu, pîrîk ma gelek verîn o. Zazê weş qal kên Dersîm id, Diyarbek, Xarpêt, Çolîg, Mutkî d, bî bigêr en memleket id, en erd hîra, erd Zazûn o. En feqîrî zaf çî nîyozûn, qij ma nîyozûn qal bik en zûn, kitab bûn, tarîx îz bizûn, kitab kar zûnayûn o. En şîîr mi wextêk nuşt, eka, kot mi vîr, mi va şima enî boyn. Kerem bikir. Ti zaf bicî, ti zaf bicî, ti zaf bicî, veng iz rind ame mi. Înşallah sêrwon iz vengê yenî. Abdullah Narîn von, Mevlana Zazon o, şaîr ma Yusuf Sarî ona von. Dilover Eren, ma vaj Serdar Deza Par homa sêr ken, von şon şima xêr bi weş ib. Semê Süleyman Ertuğrul Xoce û Abdullah Narîn Xoce ra zaf zaf silom û hurmet von ez kena. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Henfî Batarey, haw Sarcon ra ma sêr ken, bira ti xêr amê Henfî Batarey, şon tu z weş ib, silom ken. Fatih Yalçın, Fetah Yalçın, ef bikin. Fetah Yalçın, yo re bi bername, bi tor bernameyê mi, aw çax ma Gaxon TV çinê xebatê yê bî, ma sifte yo dîrê aş xebat kerdên. Fetah Yalçın bira, ti çi wext biwazir, telefon mi tu est, ma tor pîya program honc kên. Ma er rey dêron tu ra mird nibî û ma pê gird iz nibî. Ti gereka ma ra ma vaj, ma pê mird û gird ib. Silom ken. Sobna, sobna, Abdullah Polat Xoca Xeylon ra homa sêr ken. Abdullah Polat Xoca zaf însono ercîyayo, nerm û fikir zono, nuşteyê xwu tirkî ken, ama bi xwu çi zon ra ken wa bikir, înson sê yê cuyeyîşî lazim o. Süleyman Ertuğrul Xoca, ti ma rê yo dêr vaj, yona bini ona, ti dî ini tafikê guêş ma wa şuer. Ama sifte dêrê tu, ti vacer hedro bikir, şaîr ma Yusuf Sarı semê Abdullah Narîn Xoca yo şîr waşti. Ha. Bülbül biwon von, bülbül herhalde, o qede von. İnşallah. Tamam. Madem Dêrsimî tije yûn ma de, Dilaver Eren Başkanî zoyîtiya. Ma ena hew, ma enez ma yin ir berşaw. Dêrsimî ma berşaw. Ma can, can. Awkê Munzur sen mi yo nuşta, ma enez yin ir erşawî. Awkê Munzur zaf yo cêra vecîyena, wisar dî yen zê yo laser zêdîyena, umnûn payîz çirê ya kêm nîbena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa, ya heyata ya delala zaf başa. Umnûn payîz çirê ya kêm nîbena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa. Awkê Munzur zê cemêd ya serdina, ya çi weş ha mîyon birûn id gêrena. Ena rindî aqil sarê çoy gena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa, ya heyata ya delala zaf başa. Ina rindî aqil sarê çoy gena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa. Ma çonî zon ina aw ça ra yena, ya ehn weşa harî çoyîr wîyena, deştê Dêrsim ha pê Munzur cuyena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa, ya heyata ya delala zaf başa. Deştê Dêrsim ha pê Munzur cuyena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa. Awkê Munzur zê îlaca dermûna, kum yê bişim nîweşî ra pawena. Ertuğrul gun ser di yes aşm ha yena, zelala ya şîrina ya weşa, Ya heyata ya delala zaf baş a. Ya heyata ya delala zaf baş a. Ertuğrul vun serdî yes aşm ha yena, ya zelala ya şîrina ya weş a, ya heyata ya delala zaf baş a. Ênî veng tu çirey kuyon Çolîg ra, çirey sukê Çolîg ra, çirey seraser welat Zazon ra û dinya ra kêm nîyeb înşallah. Ti zaf weş va. Allah razı, teşekkür ederim. Mêmon ma yê newe Mahmud Kurtal, anuk Îtalya ra mar silom ken, von Îtalya inkê hima von tîja, von ma ê vêr dengiz de, nê, nê, mi yarî kerd. Ho Îtalya ra ma silom ken. Ramazan Yıldız hanuk silom ken, Ramazan Yıldız von zaf weş vono dedo, yanî apo, yanî dedo, apo, aw qede von, şar ma hêç çî ser. Saet weş von Ramazan Yıldız, tiz xeyr amê bira. Ali Mayinder von şewê şima weş bo, şarê ma yê Dêrsim ti xeyr amê, ew zî qedirgiran û ercîyayê nuştoxê zonê ma wo. Eysan Akar silom keno, von şon şima weş ê. Eke embazê newe amê, mi çî yin wey. Ti waştê, şaîr ma Yusuf Sarî onca, xoca Abdullah Narîn. Abdullah hocam. Ez ayke, ez ayke. Xoca, ti waştê Yusuf Sarî onca, semê ma pîrûn pîya tira yo şîr waştê. Belê, belê, şima zonê her şîîrî de yo mesela esta, yo hîkaye her şîîr esto. Her şîîrî de yo hesir esta. Her şîîrî de yo eşq esto. Her şîîrî de, her kelîma de yo hesret esto, şima zonê. Ez rojêk en şîîr mi zî hîkaye îna weşîya, yo dewe, dewe merdimo ma bî. Rona nişîbîya, qijey şîbîya, uca ra pey nişîbîya. Yo kîye bîya misafir kê yo merdim ma bi. O hal dinya ra zen merdim ma binê feqîr, bonî zin qede, bêr pencirê, hê anaye ti vajî. O uca ma rê îzzet îkrom ke, ma qina xwu ke, bad ma kot ra, nîmey şew ez bîya aya, vengî bilbilo ye. In vendênî, in vendên bêr pencirê zin qede zaf sağlam nî. O çî veng ti vera o qede yen. O vendên, o hon mi rama, hon mi rama, mi va ena bilbil çist yo eşq ho tede ki, nîmê şew ra nikota ha eşq ho vendena. Demek ma iz dawê xwu de, ma eşq xwu de ende ki samîmî nî ki ma nîn zon, ma iz sey bilbil şew û roj xwu ma qey dawê xwu nivendên. O mîn cê de tarî biz mi çile ta niviste, uca başka merdim iz kotî ra, en telefon xwu ke a not, defter, çî, telefonî di mi îna nîmê şew tarî di mi nuştib. Çend ser vercî. Gul zaf sînayê bilbilan, bilbil ha pê eşq nalena. Mevaj gul têna yo vila, bilbil ha pê eşq nalena. Bilbil, ti qey nivindena? Ti xwu mîn derdûd helnena, dêrd xwu çare nivînena. Bilbil ha pê eşq nalena. Bilbil adir xwu di vêşena, sêr telî gul id ruşena, xwu semêd en eşq kişena, bilbil ha pê eşq nalena. Bilbil nalena şew û ruej, aşiq zûn eşq senî yo dej, ya pê rindê gul bîyaya gej, bilbil ha pê eşq nalena. Bilbil gêrena sêr gul id, gul niwîyena bilbil id, dêrd kedêr gul ho yê mil id, bilbil ha pê eşq nalena. Rind a, ti rindê rindûn a, çilê aşmê sêr erdûn a, Leyla ti ya ez Mecnûn a, bilbil ha pê eşq nalena. Çimûn mi ti yo zînet a, sêr erdû ti tek qîmet a, hind rind a, hind îz şuhret a, bilbil ha pê eşq nalena. Ti altun a, ti zerrîn a, ti raşnê mîn çimûn min a, sê tu rind dinya çin ya, bilbil ha pê eşq nalena. Bilbil gul nidya êr çend o, mecal çin yo, dermûn qedyo, heywax en eşq yona qedo, bilbil ha pê eşq nalena. Ez bîya perîşon tu dest a, tu ez pê rasnê eşq besta, mîr çin ya ti şarî resta, bilbil ha pê eşq nalena. Xiyalo tu ez tepîşta, darbê mi pê derdû deşta, mîn adir en eşq kişta, bilbil ha pê eşq nalena. Eşq tu vêşna en dilistûn, emnûn mîr bi sê zimistûn, ez bîya bilbilê gulistûn, bilbil ha pê eşq nalena. Ez bîya aşiq ha gêrena, qey tu cûn xwu ra vêrena, hesret tu ra ha mirena, bilbil ha pê eşq nalena. Eşq tu ra ez bîya perîşon, vînayîş tu mîr ben rueşon, ez nalen qey tu rueco şon, bilbil ha pê eşq nalena. En feqîr ho eşq bilbil vûn, aşiq têna hal aşiq zûn, pîyore alem wa pê bizûn, bilbil ha pê eşq nalena, bilbil ha pê eşq nalena. Belê. Saet weş, saet weş. Bilbil ha pê eşq nalena. Mücahit Gümüş hamo, von şima zaf teşekkür kena. Xêr ame. Murat Aran amo, von silom, tiz xêr ame bira. Mustafa Batarey o ma şêr ken, yo di çekû nişt, Mustafa bira ma ê siyaset nike, ma ê kultur sanat kên. Welat, yo welat Anadolî est, ma namin pa nino. Namê welat ma, hes kên vaj Kurdistan, hes kên vaj Tirkîye, hes kên vaj Zazakistan, yo Zazakistan. Ma yo milet a, ma yo zon qal kên bira, o delal ti xêr amê. Sobna, ona qede ma vacir, kom amo, he, çimo ser Selahattin Yıldız, Hay Selahattin Yıldız, haw Sarcon ra hanuk birê min Almanya ma sêr ken, wiz xêr amo. Ramazan Çıkarey xêr amo, çimon ser. Süleyman Xoca, ti aw vengo weş û zilal, veng Çolîga, Çolîga caw berz, Çolîga Henzargual. Awa serdin. Nyoz bin gual. Awa serdinê bin gual ma ra vaj. Ti dî tey von Bingöl ya. Aslında şar ma votê bin gual. Bin gual Tirkon kerd Bingöl. Tamam, şar ma çi zon o rind, ma Çolîg ey. Awa serdin ma ra vaj xêr xwu. Înke ez yo çi dêr nuşt, ana derdê mîrûn, derdê mîrûn, pîrikê buay min o. Pîrikê buay min o, heq. Hîrê hew lajê meslê Şêx Seîdî bên Xarpêtî îdûm kên, mi yê ser o tî nuşt. Ti weş ib. Derdê mîrûn, derdê mîrûn, dinya zûna destê girûn. Derdê mîrûn, derdê mîrûn, dinya zûna destê girûn. Hîrê laj yo birarzê ti, berd xeneqnê ay zalimûn, berd xeneqnê ay zalimûn. Way hewaro, way hewaro, Îsmet zulum kirdun kerdo, nî qij verdê nevecînê, arê ay mazlumun werdo. Derdê mîrun daykê cînun, tirinî da ay hekimun. Derdê mîrun daykê cînun, tirinî da ay hekimun. Decal Îsmet yo fermun vet, ina dinyê tu kerd zîndun, ina dinyê tu kerd zîndun. Way hewaro, way hewaro, Îsmet zulum kirdun kerdo, nî qij verdê nevecînê, sarê ay mazlumun werdo. Mazlum kişî pê henzarun, yînir berma erd û ezmun. Mazlum kişî pê henzarun, yînir berma erd û ezmun. Hesir çimun kerd xwu zerre, derdê mîrun, derdê mîrun, derdê mîrun, derdê mîrun. Way hewaro, way hewaro, Îsmet zulum kirdun kerdo, nî qij verdê nevecînê, sarê ay mazlumun werdo. Derdê mîrun şî celat het, cinazê qijun xwu guret. Derdê mîrun şî celat het, cinazê qijun xwu guret. Bîla sebeb umê kiştiş, in çi zulum çi ezîyet, in çi zulum çi ezîyet. Way hewaro, way hewaro, Îsmet zulum kirdun kerdo, nî qij verdê nevecînê, sarê ay mazlumun werdo. Ma saet weş bi. Ti weş û war ib. Ti weş û war ib, Îsmet, belka semê ina dewleta merdimo deyine pê zuar ra nameyî est, ama mezêl yin belî nî, sê kalîk ma Şêx Seîd, Sêd Reza, û sê dewicon ma, sê biron ma, ê bînon yo bi yo mo şar ma rê cuyên. Allah rehmê xwu yin bikir. Amîn. Etya ra çi vajir? Mahmut Kurtabun, Güney İtalya'dan selamlar. Abdullah Narin, gul zerrê tu weş ib, Yusuf Sarı Xoca von. İsmail Bay Temur çapkon kuen. İhsan Akar von, Süleyman Hoca, ağzına yüreğine sağlık. Teşekkür. Nevzat Kılıç von, zaf weş Süleyman Ertuğrul Xoceyê delal. Mustafa Batarê von, weş war ib Süleyman bira. Mustafa Batarê, ona qedir von. Eger müsaade şima bibse, şima zon yo dewij ma, şima zon şar dewij pîr û aqrebe yo bînone yanî. Ew semeda zî pêro yo bînon rind sirasne, yo dewij ma 23 roj, 24 roj cuwa ver bi vîn. Vizêr cenazeyî şar ma dî defin kerd, Allah rehmê xwu pê bikir. Mi sêrî ya ez xeylek, amîn. Sêrî ya zaf xemgîn bîya. Mi yo çond çekû nuşt, ez ê çekûn bonir. Eger müsaade şima bib. Kerem bikir, kerem bikir. Vora sipî bîya kefên mi. Vora sipî bîya kefên mi. Ez qêrsîyeya û cêmdîyeya, cey mezêl Xeca tik têne ya. Çim mi pêrcîyey û nibênî a dayê. Ezraîl dêst xwu kerdo pistin mi, wayê. Ezraîl dêst xwu kerdo pistin mi, qirikê mi, wayê. Vora sipî bîya kefên mi, mi secdê xwu guretib xwu dest. Aşmê çile bî, zimiston xidar ib, xidar. Mi sarcon ra zî xatir niwaştibi. Mi vêr xwu da hêt Qibêsîya, bira, bira. Mi vêr xwu da hêt Qibêsîya, bira, bira. Vora sipî bîya kefên mi. Xeberê çoy kes mi çina ke ez şîya. Enkey kom biyero gazîyê mi, kam? Oncê koyê Kela haw gujeno, koyê Kela gujeno. Zaf puk o, xezeb o, o zaf puk o, xezeb o, zaf xezeb o. Vora sipî bîya kefên mi. Mi cehde û rîyêr xwu kerdo vîn. Zaf û zaf yew firtino gird bîyo ra. Ez hin nizona ez ha kom yo ca. Mi xwu da daldê yo kerreya, mi xwu da daldê yo kerra û sêr vora sipîya. Vora sipî bîya kefên mi. Ez lac Zilfî key Mom Heca. Ez kom ra yo birawa, ez key ma ra yo biraw qica. Roja ke ez ameya dinya, dinyayê şar ma ri bîbi tim mij, dinyayê şar ma ri tim bîbi mij. Vora sipî bîya kefên mi. Mi waşt ke ez him zaf bicî, hima zaf bicî. Ez hima yew merdimo cana bîya, con bîya, con, genc bîya. Sey ina vora newî xam bîya, xam. Ti mi ra çi waşt, vora sipî, vaj. Vora sipî bîya kefên mi. Mi ra vonê Mustafa Mahmudoğlu. Ez yo laco sarconic a, sarconic. Ti qey vernî mi guret, mij o duman. Qey Allay akên, vernî mi ake, ake. Bo xeberê çoy kes mi çina, ti qey Humay kenî. Mi bigêr, ez xwu ra reyna newi ra tipya şuêrî û hona wisar bêro, û hona wisar bêro, hona wisar bêro. Homa saet weş bid tu, Homa rehma xwu pê ku, ay merdimo yin, ay havalo yin, dewijo yin rî zî Homa sebir, metanet bid ci. En memleket ma de qede hadîse zaf virazîyên, yanî ina memleket dîwar, gencî yin, extîyarî yin, cinî yin, cumhurîyet yin dîwar ê. In qede xerîbtî di mirenî, felaket di mirenî, ge laser û, ge horîyes û, ge vora, ge soruna çîyan qede, yo mîletêka bîwar a, in qede gencîn bîwar monên in qede. Ma in hadîsu şira eşnawên, yanî her hadîse sankî cîyêr ma ra yo parçe qerityen şin. Înşallah ma hîna in qede hadîsu nêeşnaw, ma umid ma eno, xebatê ma, çî ma eno, înşallah ma. Ma hoşton pîye, ma yo bînur warê kenî, ma yo bînur warê biki, ma dêrd yo bînur ma gereka hemdeme bi. Yanî însan xwu ra ma weşî gereka hes biki, bad mêrg nê, vêr mêrg ma gereka hes biki. Hema niweş nibî ma gereka weşî ra hes biki. Heskerdiş binatê ma gereka zaf bo, îrtîbat ma zaf bo. Ma gereka qusur yo bîno nivîni, holîyê yo bîno vîni, xirabê yo bîno nivîni, rindê yo bîno vîni. Yanî xirabê, yanî di çim ma est, yo çim ma gereka tim kuar ib. Çîyo hol ma gereka pê çim bîn vîn, çîyo xirab iz ma çim xwu gereka bikafen nivîn. In qede heskerdiş binatê ma ben zaf înşallah. Înşallah, înşallah. Süleyman Xoca, ti mar awa zelal herhalde gerek vatên, awa zelal. Ez von awa zelal. Ez von awa zelal. Wellay, aw heton lêl nîya zelal nîna, vatê kalkon ma o, yo awa zelal vacir. Çi wext bî lêl iz wa lêl ib. Ena mi semed kêne xwu nuşta. Nume kêne mi Zelal a. Mi semed yê nuşta. Tabî, benê, Allah razı olsun. Yanî bîrebîr eynî çî nîyo. Îşte, netîcede ma yo dêr viraşta, binê eklemelî ma viraşta. Ester zenar tarî, ne zîr kena ne de yarî. Ester zenar şewa tarî, ne zîr kena ne de yarî. Derdon tira ez helyawa, hesrun çimon kena warî, hesrun çimon kena warî. Awa zelal, awa zelal, ina kênê mina delal, ez nîweşa ha mirena, çira mi nîkena helal. Awa zelal, awa zelal, ina kênê mina delal, ez nîweşa ha mirena, çira mi nîkena helal. Şew dîyena ez bermena, qehrun ena dinya wena. Şew dîyena ez bermena, qehrun ena dinya wena. Zerrê cîgêr mi vêşawo, ez nîzûna ha se bena, ez nîzûna ha se bena. Awa zelal, awa zelal, ina kênê mina delal, ez nîweşa ha mirena, çira mi nîkena helal. Awa zelal, awa zelal, ina kênê mina delal, nîweşa ha mirena, çira mi nîkena helal. Ez babîya ti kênê mi, hin çi adir ti eşt kê mi. Ez babîya ti kênê mi, hin çi adir ti eşt kê mi. Mi hêt xwu ra ti helal kerd, înat mekir delalê mi, înat mekir delalê mi. Awa zelal, awa zelal, ina kênê mina delal, ez nîweşa ha mirena, çira mi nîkena helal. Ti çirê niweş nêb, saet tu weş ib. Amîn. Saet tu weş ib. Allah razı, teşekkür ken. Abdullah Sarı amo von selom şimar, veng weş, veng weş. Baran Egît, Baran Egît amo von şond şima weş ib. Eyvallah. Va corî, va corî anuk ma sêr YouTube sêr ken. Von dem şima bi xêr o gel şarê ma, şaranê ma. Ti bi xêr amê, xêr amê, sihat weş û selamet amê. Sobna embaz eger mi vîyarno ra se wa vajê mi vaj namê mi niwend. Çi no namo mewon no çi wend çi pîrûn biwon. Ha. Hesen Çelîk von program şima xêrlî bo, xêrlî bo. Hesen tiz xêr amê, çimon ser amê. Sobna kesayetêko newe bîyer se, xêr bîyer, selamet bîyer înşallah. Çi weş, Narîn Xoca. Eke çi ser zon dadî xwu heşir neşir bi. Bo zon dadî ma ra, eger kî ez eşkera bo mi zaf rê vat, eger çi zon dadî xwu ra qise kerd, ço lengon nîçîne. Ama qalêk ma ra rê von, eger tirkî vay se binê lengon çîne yewbînon. Zazakî yo caw selamet o yanî. Eger ti bî Zaza se ti hew mehelê selametî de. Înşallah ina fek ma, ina fek xirab nîyeb înşallah. Çerey qalon xirabon yo bînû ra mêr vatiş. Bin cew şîrovê d yo bînû ra qalon xirabon înşallah çerey raşt ma mîyêr. Komok bîyer, ez xwu raşt von, ez her fikra akerdîya, kom çi nuser wa binus, xêj lengo çîneyîş, her çîr serbest. Fikirî çi ben wa bi, kird ben, xwu ra von kird se kird, xwu ra von zazaw se zazaw. Sinêk ma von xwu ra von zazaw se zazaw, xwu ra von kird se kird. Şar bîn iz, yanî şar tirk iz, şar kurmonc iz, miletê kurdon iz, wa ma zazon sey milet qebul kena zaten, milet qebul kena. Siyasetîn iz wa ma sey yo milet qebul bikir, ma sey yo zon qebul bikir. Îlim, îlim her çî pojen, tekrar ken, tekrar ken, ceribnen, ceribnen, on şen yo netîce, von kî, von ini zon, mesela xwu ser yo zon. Eger îlim iney çî va se, ma se ki dinya pê îlima şina rîye ra. Mesela ma vaj kî Tirkîya, mîsal, ma vaj kî, yo serr o pandemî wazena îlac, dermon vecir, ama hema nivet. Ama Tirkîya ha, wa xêftîna yanî, ti eşkê vaj nixêftîna. Sego tu vaj nixêfte, ti vaj Zazayî çin. Ma vaj kî, ti dî îlim, tey aşî dî, vat ini aşî nî gurir ben. Ti eşkê vaj nê niben, ti eşkên aşî heywon biyar bidir însonir. Aşî sonra refon, eczanon zaf, ma xor şi aşî yo ginî gurir niben, ma ê vaj îlo miz iniz aşî ma eşkên pîre dir, xelet. Xelet aşî, aşîyo xelet, merdim ken seqet. Ti bid merdim iz ken seqet, ti bid heywon iz ken seqet. Ew semed pê aqil îlima, ma yo bînû fom bikir, ma yo bînû ra yers nibê. Ama eger ma pê aqilok ma musey, ma dê musneyîş, hanî çîyok ma musey, ma dew musneyîş a ma raşt zon, eger ma ew binê ona aqil xwu da kîra se, ma ker emonê sobna merdim, ma ew wet tin tirî, ma von, ini bebê ma awkey bîya pir ser şina. Ma en niverdên bebê pir ib, halbukî ser şuer bêka diyar dumarê xwu kena şîn. Kena erdiz, heq erdiz ez awk bur, gul iz, vil iz ez awk bur. Ma von nî ser şi. Qey debîya cuar ma aqil xwu da yona tenî ya, ma teslîm kerd wa, ê wa, ser şi. Feqet ser şi, wa zîyede wa ser şuer. Neyse, mi kerd derg, Mehmet Demîr ama von merheba şimar. Von ez Dîcle Pîron ra, ti çimon ser amê Pîron, Pîron cey kalîk ma, cey rêber dînayet û zon ma, miletê ma Şêx Seîd. Ti xêr amê bira. Xoca Narî mi zaf qal kerd, ti yo binê nerm, yo vona yo şîr mar, bona wa binê nerm ib. Ê ma nerm ki, înson pê çina dadî xwu ra bin, pê zayîş yanî. Ma cinî rê, însonî rê ma nivûn za, ma binêkên kîbar erebkî ra ma girota, ma vûn welîdîya ya da ma vûn dadî xwu ra bi. Zazakî de zaw, zaw. Mesela, vûn emza, xalza, warza ya da vûn mutewellîzade, uca zade, uca, yanî ay ra bîyo o mana hoci, hotê. O nome Zaza, enke Zaza, kelîme Zaza, di heb z ome yo ca, bîyo Zaza. Yanî bîyo, bîyo. O maneyê esta. Mi ene derheq enî de mi yo şîîr nuşto, enke de ma ard pîye. Ma xo şîîr onên, ma nengû nîçinên. Neng yo nengû yo a kuek ra yên. Yanî senî ti pê nengû xo ti penc yoy rê de rahatsiz kên, nengî zî însan rahatsiz kên. O qede bînatên yo îrtîbat est. Dadîr lîr bi ma vûn za. Pit Zazû ra ez ti vûn Zaza. Kelîma heq her ca berz a, ti heq dima tim şu Zaza. Çira ma ra vaco Zaza? Tay vûn Sasanî bîyo Zaza. Tay zî vûn Za, Za bîyo Zaza. Zaza naw welat ma Zaza. Lac xal ra ma vûn xalza. Lac em ra vacen emza. Qic ap ra zî vac datza, deza. Merdimatî hol ib Zaza. Ti lac wayê min ê warza, tut birê ra zî vac birarza. Qey çoy meşkin biger riza, Homa tu ra razî bi Zaza. Lac mîrî ra ma vûn mîrza. Tut birê ra zî vac birarza. Qey çoy meşkin biger riza, Homa tu ra razî bi Zaza. Nome waştîyê mi Naz a. Ya hem rind a hem fekbaz a. Ez eşqê yê ra belengaz a, î diyerû pê eşq vac Zaza. Sêr kueyûnd ez yo diyarbaz a. Pêkîyê darê mi guaz a. Guazîyerê yê dilengaz a, bî hol ib bena hol Zaza. Sîwon dewa pîl Gaz a, Çolîg dewa rind Az a, saya weş şîrina miz a, dew ma zaf rind, bizûn Zaza. Rojêk ti bên ber şin feza, wa tu bib yo mulaheza, qetîyen mevac ez, ez a, Homay xwu vîra mek Zaza. Emir ma qedya yo lehza, extîyarî ma rê sê payîz ya. Ti qe xeyr zaf bikir feqza, axret xwu vîra mek Zaza. Ez zaf niweş a, maraz a, gijik sipî û herdîş guez a. Sêr mi ra vîyert ez kuz a, extîyarûr hurmet bik Zaza. Xayin nivûn ez yo xwez a, vûn ez hol yo ombaz a. Wi peynîd vînen yo ceza, ramek hîşar bi Zaza. Sayê payîz ra vac payîza, aletê citêr engaz a, her ra virazîyena diyeza, ma peynîd şin bîn her Zaza. Nome yo eşîr Tawz a, yo dewê ma zî Tawslê Rîz ya. Nome ena aw lê Diz a, ti sê aw ezîz îb Zaza. Yo birê ma vûn ez Laz a, Çerkez zî vûn ez Çerkez a. Ay bîn ra zî ma vûn Abaza, holûd biratî bik Zaza. En feqîr peynîd eşt îmza. Neheq ters ver tersa lerza. Cahîl sê diwara biza, cahîl ra zaf dûr şu Zaza, daha cahîl ra dûr şu Zaza, cahîl ra dûr şu Zaza. Zaf weş e, zaf weş e. Çi, Burhan Uslu haw ma sêr ken, von se von Allah'ın selamı ve rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Aleyküm selam. Feyzî Özçelik haw Sarcon ra pê hesîyo ma hê şîro von, wiz amo, xêr amo Feyzî bira. Silom û kilom pîrûn ra şima. Heton ê ke ehen ma vajêr. Silêman Xoca, ti mar sekên, ti mar von se, sinî yo Zazakî von? Ma zalim dinya ma vaj. Keremek, keremek, saet weş. Zalim dinya, ma tu ra yo xêr nîdî. Zalim dinya, ma tu ra yo xêr nîdî. Her ruej oxir, her ruej kiştiş, enê ma zaf dî. Her ruej oxir, her ruej kiştiş, enê ma zaf dî. Bisilmûnê hê ver çimûn ma kişên. Bisilmûnê hê ver çimûn ma kişên. Yextîyarûn xirabî, yo setorî çira ma nêdî. Ye xirabî, yo setorî çira ma nêdî. Eywax dinya, ti zalim a, xayin a. Eywax dinya, ti zalim a, xayin a. Qey ti çoyîr bes nîbena, axa pînena. Qey ti çoyîr bes nîbena, axa pînena. Ina dinya ha pê qehrûn vîyerena. Ina dinya ha pê qehrûn vîyerena. Çira ma nîzûnên penî yê ma se bena. Çira ma nîzûnên penî yê ma se bena. Dinya veng a, feqîrûnêr qê teng a. Dinya veng a, feqîrûnêr qê teng a. Yetîm mazlûm kişkên ez yin vera mirena. Yetîm mazlûm kişkên ez yin vera mirena. Eywax dinya, ti zalim a, xayin a. Eywax dinya, ti zalim a, xayin a. Qey ti çoyîr bes nîbena, axa pînena. Qey ti çoyîr bes nîbena, axa pînena. Saet weş, saet weş, ti weş û war. Eyvallah. Ti riştey xwu tadir. Ti riştey xwu tadir. Mi riyêr bedilney, bajar bedilney, dewlêt bedilney, şew û roj bedilney, la mi têna tu û tênabeyîşê xwu nibedilna. Ti riştey xwu tadir. Mi çond rey nobê mêrg xwu pawit, hema zî tu nêşnawit, ez ha pawina. Ti biamênin xeber û gazîyê mi, ez tu ra vacir se, se kerî, kometa şuêr. Ti riştey xwu tadir. Bon honc erd bîyo wişk û terkaw rîyer. Kerwon cengê azadî rona kot ser. Yi zaf têşon kot erd welat xwu ser. Ti biamên yo, ti bibîn yo firrê awk yin ver. Ti riştey xwu tadir. Ez heskerdişê tu vera bîya gej, tu nidî. Mi xwu kaş kerd kaf Yadîn Ebason. Ti veng ra geyrên û mi sêr kerdên. Şar xizna û maldarê erd ma wêrdên. Ti riştey xwu tadir. Her roj mi yo wisley kefên xwu deşt. Her roj mi yo wesley xwir kefen deşt. Şar bi mar û mar dumarê leşê ma, di leşê ma ser. Mi nê mezel dî, nê zî goristan dî. Ez kota mîyon rêf egîdon inî welat şîrin. Ti riştey xwu tadir. Yo binê çimon xwu ak û mi bivîn, ê rindê mi. Gijik xwu ta medir û berz meper varikê muay xwu. Dêst xwu bidir dêst mi, ti himway xwu kina. Ez bina heyron dîn û îmon tu, di hin meg ona meg. Ti riştey xwu tadir. Têna ez û têna tu, ma mîyon id bên leti leti. Ma yo bîn ra şên dûr. Darê ma nîgîna engûr. Pîhet û yobîyeyîş dermon dêrd ma wo. Şar ma û erd ma babêk biryar, berre û qerar ma wo. Ma têna tu ra hes kerd, mi têna tu ra hes kerd, têna tu ra, mi têna tu ra hes kerd, têna tu ra, mi têna tu ra hes kerd. Macîr Ceyron têna tu ra hes kerd. Ê welat, ê şar ma, ê zon ma, mi têna şima ra hes kerd. Eyvallah, eyvallah. Saet weş. Homa saet weş bid tu. Homa saet weş bid tu. Me saet weş bi şima z. Xoca ti girê erd, ti sera şî, mi yê riştê xo tadên, mi ez kota yê dima kotên yê lek, ez onîya tu çinîk. Ez ayt ya. Veng mi nîn? Xêr, nê, ti veng tu yen, ti yo ara tu namê cê pê, qija mê mi va qey ti şî. Nê, mi şarj kepa û mi telefon xo inqeden heta tada. Wele ti onî ma riştê xo tadon, ti şî telefon xo tada, mubarek. Belê. Em roj verîn yo şew ez ro kota nîme şew ez bî aya hon mi nome. Mi xo en heta tada, o heta tada, o heta tada hon mi nome. O mi xo xo ra mi va ti hê çina wazên, ti dêrd tu çina, ti çina wazên o yo şîrêk îna kot mi vîr o ez wirişta mi. Ê, ez tu bêr dûr, wa veng tu bîyer. Ona qide veng tu yene, ona qide. Ê. Oncî name. Hevuna ti yê erşawit? Nê, mi nêşawit cê, aha tiya cemdîyo, Çolîg de en serdin, cemdîye nizana qey cemdîye. Wele ti ver germ, ti ver cemed çin ya, tu ra vajîyen, ti ver o. Qey cemdîyo, ez ay nizana. Wele gereka çi Yavuz Tasli embaz ra pers, Yavuz Tasli, vor 2 metre biz, wo hon şen kuyon ra gêren, ti xêr amê. Yavuz Tasli amo von şoy şima weş ib. Şon tu z weş ib, Yavuz Tasli, ti xêr amê çimon ser. Aha, Narîn Xoca şi. Narîn Xoca şi, wi kot, herhalde bîhon mend, wi kot ra. Ez yo şîîr bû. Ez yo şîîr mar boner, hetonê Xoca ame. Ez ayt ya, ez ayt ya. Tamam, tamam, bik wa. Madem tu Ez ayt ya. Silêman Xoca, ti mar şîîrê xo biwanî, keremek. Nomê şîîrê mi Emrê mi. Ti mi ca verd, ez xwu rê têna mûnena. Ti yo gul a, ti çîçek a emrê mi. Ti nîzûna, bad tu ez xwu rê se kena. Ti dermûn a, ti îlac a emrê mi. Ti xûnûm a, ti estûnê kê min a. Ti nîweş îb, ez tu vera gûn dûna. Ti mi hes bîk, sêr sarê xwu çarnena. Ti şîrîn a, ti şeker a emrê mi. Ti hol zûna, bîye tu çirrê nîbena. Ti mi yers bîk, qehrûn tu ra mirena. Ti pê in eşq ha cîgêr mi veşnena. Ti zelal a, ti delal a emrê mi. Ti pê rindî aqil sarê mi gena. Ti mi kerd gec, durmalê ti di gêrena. Ti xwu vînîk, derdûn tu ra qedîyena. Ti helîm a, ti melek a emrê mi. Ti pê nas xwu in Ertuğrul kişena. Ti mi ca verd, ez semêd tu helîyena. Ti hol zûna, ez tu ra zaf hes kena. Tu ser, ti şeker a, ti şîrîn a emrê mi. Uca binê qusur mewni, yo xeta bî, o ma vîyarnay. Ben, ey xortê 16 serre hendê tu heyecanlî dî, xoca, saet tu weş ib. Xeta ma qij kên, sê tu pîl ma ef kên. Feqet xetê pîlo qij nişkên ef bikî. Xetê pîlo zî ma sê sarî çimû ma ser. Ma ef nikên, ma non ser sarî çimû xu ser. O qalê mi nîmcet mendî, ez ay tamûmêk. O ewirişta mi va ti xwu ra çina wazên, îna, yanî tê çina wazên, o ko en şîîr kot mi vîr, mi en şîîr nuşt. Mi îna va, ez nî gul nî bilbil wazen, ez nî vil nîz gilgil wazen, ez nî sare nîz mil wazen, kile eşqir yo dil wazen. Ez nîye axa nîyez mîr wazen, ez nîye şah nîyez wezîr wazen, ez nîye mîraz nîyez mîr wazen, şar welat xwu rî yo vîr wazen. Ez nî berxul nîz riz wazen, ez nî şîrin nîz miz wazen, ez nî bizyek nîz biz wazen, qê xebat mîyono kuz wazen. Ez nîye ware nîyez war wazen, ez nîye vare nîyez var wazen, ez nî mar nîyez tîrmar wazen, ez nîye derze nîyez bar wazen, bîwarûn mar yo war wazen. Ez nîye dar nîyez darbir wazen, ez nîye bir nîyez adir wazen, nîye naxir nîyez axur wazen, Zazakî yo satir wazen. Ez nîye unvard nîyez kaş wazen, ez nîye sarix nîyez şaş wazen, ez nîye vay nîyez belaş wazen, sir welat xwu ir sirdaş wazen. Ez nîye verard nîz paşt wazen, nîye siyepare nîyez taşt wazen, têna Allay ra paşt wazen, şar welat xwu ir rar raşt wazen. Feqîr von, mi pê en dest, qala Zazakî vawit best. Ço nişken ma bikir bindest, ma bî hîşar o von ma est. Ma est. Zaf güzel. Hero Allay ti, Allay ki şo hon tu remna û tu şî şîr Zazakî nuşt. Çi weş yo firset ib. Yavuz Tasni bo, sarê û kikatê mi ser, maşallah, kikat. Ti sarê û kikatê mi ser ê, Yavuz Tasni, biro delal. Xoca, evona ma se kir, evona ma her yo yo çekûyê şîrê xo biwon, û ma bernameyê xo êr biqên, wa to mid mon. La, to mid, ma binê ke derg, ma binê ke derg ê. Nê, derg nibi, hema yo saet û nîyem o, ama ehendiz ben weş û bername vîyert ra. Şima weş û war ib. Şima wazên her yo yo şîr biwonê, şima wazên yo mesaj xwu bidên. Evona kî ma biyar pîyeser bes, semed YouTube da înson ma beş sîyer bike. Zaf derg ib se sîyer nikên, eciz bên. Belê. Silêman Xoca, ti sifte amê ma tu ra dest pêk. Ti ma ra çi wazên vacir, vêrok ma xatir xwu miletê xwu ra biwaz. Peki, ay kin ke gueşdarîyê ma kên, ez yin ir pîyorun ri silumê xwu erşawena. Allah yin pîyorun ra razî b. In bername ma mi çimi zaf hol vîyart. Ez tu rê zaf zaf teşekur kena. Înşallah in program îtya têna nîmonen. Program Abdullah Xoca de zî ma pîya înşallah dewam kên. Rêde îna gereka ma bîyê pêser, çi in newin, yanî çiko hol ma veş ki, wa millet hem eciz nîb, hem zî wa gueşdarîyê ma bib. Ay ma gueşdarî kerd, ma pîyorun silumê xwu erşawên, evona şewê şima pîyorun weş ib, Allah silumetî xêr bid şima, xatir bi şima. Allah emir derg, saet weş bi tu, tu weş û war ib, sek tu va. Vercê kultur ma, ma dewon id, bajaron amê wadon, ta pî pîyeser, sonik vatên, vistonêk vatên, çîk vatên, welhesir, eke şar ma eyro ra kot dûr, ama ma ona sê yo TV, sê yo wade, rey rey aqilzanon xwu, rey rey şaîron xwu, rey rey îmomon xwu, Rey rey lazim kerse, ey îmom nar eynon iz, her kes rengê yî ra, ma ca bid ci, hera bonî gurê ra, înşallah, miletê ma hereya gurê ma oxud verşe. Ma teng quncik id monî gurê ra, dana rind ben. Muzaffer Sarı haw Sarzon ra ma sêr ken, nîyoz Depê ra, ma vaj Qerequçan ra von, misafirlerinize selamlar. Çimo ser Muzaffer bira kîr ve, înşallah ti yo ruay Zazakî nusên. Ti mi rindîya Zazakî qal kên kîr ve ez zona, ama nuştiş iz înşallah ti ver bên. Heyro Allah kîr ve xwu. Silom ti sêr çimon ma. Narî Xoca. Belê. Sey tu merdimî, sey kekê Suleyman'ın qede ma ome yo ca, elbet en sohbet weş virazyen, bi weş. Enê gueştariyê ma kenî, temaşe ma kenî. En qede merdim delalî, ma rê hevaltî kên. Îna bernavo weş i. Yanî ho yo ma îna sanal yo dîwon hê virazên. Esasen en dîwon o şar ma heta inkê televîzyon, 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 televîzyono girrik ma sere ra vet. O inkê televîzyono xo ke qefelnenî, en bername ma kên a, o îtya gueştarîyê ma kên, ma gueştarîyê yin kenî. Ma xo rê îna derdo xo vonî, ma meselo xo îtya de vonî, ma şîîro xo vonî, ma hîkayo xo vonî. En qede weş bîyeren. Ez îtya ra tu rê teşekkür ken, tu en bername viraşte, her şew yo merdim delal ti an îtya de kenî meyman ma, bên misafir ma, ma gueştarîyên kên, îstîfade kên. En misafiro ma, ma îtya ra pîyorin silom dama, ma vûn we aleyküm selam, ma zî yînî silomo şirawên, ma hurmeto xo şirawên. Şewê şima xêr bo, keyê şima awo bo, Homa dinyê ma herbo ra, vêşonî ra, têşonî ra, xirabî ra dûr tepişo. Dinya di sulh, saadet, holî zîyede ko, ewlado ma salih ko, bînatê cinî û cumyerdo ma heskerdiş virazîyo, mîn aîlî di, mîn dewicû di, mîn şar ma di, mîn pîyorê şarû di heskerdiş bivirazîyo, herb biqede von. Homa selametîyê xêr bid. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu. Çimo mi ser, yanî gueşêr mi rind, înşallah, ez ke hela sîyer kena hê gueşêr mi sinî ez asena, yanî gueşêr mi. Kekê Benzincîr von xalo şima hendekî vajên û bivajên ma guştarê şima kên. Çimon mi ser newa mo. Cumalî Karaman, Abdullah Xocam, Süleyman Bey, weş û weş ma pîrûn, weş bên von. Şima ez pîrû pîya weş û war ib. Persê mi şima wirdîn pîya yo rey. Gaxon TV sebo dana ver şuer, embaz bibî endam Gaxon TV YouTube ser o yo waştê şima ese, ez wazina heqeten Gaxon TV bibî Gaxon şarê ma sê Gaxonê şarê ma ver şuer. Kî ma beşkir him Çolîg, him Xarpiyet, him Sîwerek id, him Ezirgon id, him Sîwas id, him Dêrsim id, him Lîce id, him Palo id, him Pîron id, him seraser welat xwu id, yo bi yo nyo di heb temsîlcîyon berz ci, yê zî îja ra mar fîlmon kaşêk, yê zî îja ra mar te resmon kaşêk, yin îja ra xeber bidir, şar ma o se ken, kom o çi guri ken, çi kar ken. Ma festîvalon ruenir, Gaxon TV şuer ca, gonî bername virazir. Ma merîcinon ruenir, şîr bon, şaîr ma bîyer, şîron bon, Gaxon TV şuer ca reportaj bi ganî bername virazir. Ma şewon partîyon iz virazir, semed şar xwu ya, azadîyê şar xwu ya, Gaxon TV şuer ca xeber bidir. Ini semeda, ini semeda ço rica kena. Gaxon TV macîr cîron nû. Yanî, ti dî tirkî von eşîtir macîr cîron nû. Eger macîr cîron şima vêrdir se têna monen. Pê yo vila wisar nîye. Her kes bibên macîr cîron, bibên xej, bibên as, bibên zelal, bibên delal, bibên evîn, bibên bes, bibên xan, xanim, bibên xej, ma pîr û pîya aw çax belkî resîn uca. O semeda endam bibin Gawun TV, ambazan xwu endam kin Gawun TV. Şima ni dereqe vatê şima ese, ez wazena bigir. Xoce, wird xocan xwu ra yo çekû. Ey, ez îtya ra ez vona, tu holîyek en xusus tu vist ma vîr, yanî yo macir cîron indek xebat keno, ma dest ra çi xebat yena, dewi di, qeza di, wîlayeti di, mîsal ma eşkenî festîvalo viraz, her ser yo festîval xwu virazi, Zazakî uca di qal biki, diyero vaci, şaîrû ca bid ci, diyerbazu ca bid ci, kultur xwu ca bid ci, xebat biki, dernegû wa ruenî, derheq zon xwu di wa xebat biki, her kes wa yo macîrî bi, her kes yo Abdullah bi, her kes wa yo Suleyman bo, her kes xwu vera wa xebat bik. O enî xebat kenî sê macîr birê man, wa paşt bid ci, wa paşt bid ci, wa safê yi ca biyerî, yanî pê sîyerkerdiş, pê mesela bernameyî vilakerdiş, pê YouTube kanalî abone biyayîşi, in qede yo paşt bid ci, zon ma yo zonêko zaf qedîm û esîl o, ma înşallah en zon xwu kên en memleketû ma kên yo zonêko, zon edebîyatî hîna ben gonî û qic ma mektebo xwu di pê zon ma tedrîsat vînên, pê zon ma wonenî û nusên înşallah. Ma enê umud kenî, eg ma bixebse, kom bixebse Allah don ci, kom nixebse, Allah nidon ci. Qanun dinya ano, ma gereka bixebtî, çi ma dest ra yena ma ayê bikir. Belê. Maşallah. Ayag mi dest ra yena, evuna ke in serron xwu gueri, mi hêt xwu ra mi yo çî kerd, yanî en azından yo emek mi do. Qayîl a, ayg bad ma yên, yin ma vera, yin hînê zîyad gereka binêna bixêft ki in zon binêna çî, ina cinaza wiraz. Yoksa başka türlü ina cinaza nîwirzîyena. Yanî gereka ay cûnî ke ma sîyer kên, eyin ra vuna, mumkun mertebe wa Zazakî qal bik, wa zerrê kîyî, tiverid, oladûn xwu, exrebê xwu, tim wa Zazakî qal bik, kî wa in zon nîweş wa gonî bi. Eyin pîyorun ir silumûn xwu erşawena. Allah şima pîyorun ra razî b. Macir Cîron bira, ez tu rê zaf zaf teşekur kena. Înşallah başka program eg wext nasîb bise, ma nîmerse, înşallah ma honê program hol virazê. Şimon mi ser, ez şima wirdîn pîya ra zaf zaf, zaf zaf, zaf zaf berxudarê xwu wazena, teşekur kena, sipas kena, Humay razî b, Heq razî b, Xizir razî b, şar ma razî b. Gerek şar ma zî razî b. Înşallah şar ma zî şima ra razî b. Allah tor kar û gurê şima b. CNN Zazakî zî nîya roz YouTube de ma seyr kena. CNN Zazakî, ti xêr ameya. CNN Zazakî, ti xêr ameya. Bo mi reklam tu zî kerd. Çima mi ser ti ameya. Tamam. Ez bername etya gen. Heta ne yona re înşallah şima weş û war id bimonê.